Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲa fo sin barkantey kaŋ go majmu'a albarkanta wara, Asirru fi sa'adati zawjiyya, iri salama araŋ ga, iri boro fo kulu fo din ga lokaco fo no. Manshuro ne kaŋ iri samba, manshuro no kaŋ ga munasaba nda iri majmu'a, zama majmu'a ne iri na feeri, iri ma ne wazifatul bayti, danga windi ra goray, wala iri ma ne kurɲe nda wande, hay fo windi day. A ra gora mate kaŋ borey ga hin ka goro, kaŋ borey ga ma care se, yaadin no windo ga dira mo, moyduma hanno boŋ, kaŋ ɲagam si furo, yaadin no dira kar care ga yaŋ si furo dirawo ra. To, wo-din se no majmu'a ne ta'sis, majmu'a ne ba kaŋ iri di majmu'a gay, yaadin no barnaamijey si ga hagu ka a ra mate kaŋ a ga hagu nd'a. Ala kulli hal day, iri bay kaŋ sakulley ga ba gumo, wal mashghul la yushaggal. Manshuro ne wo kaŋ iri samba, Ibn Uthaymin al-Allama, rahimahullah, a wane sanni no. Sanno, a go ga salaŋ iri waaki'o ra, hari kaŋ go ga te zankey do haray nda hayrayey do haray, wala ma ne hayrayey ka zankey do haray. Alfaga ne, la yanbaghi itlaqan lil fatati an tamtani'a an an-nikahi min ajli ikmal dirasatiha fil jami'a. Fa idha akhadhat ash-shahadat ath-thanawiyya, fa hadha fihi khayrun kathirun. Alfaga ne, a mana hagu wayborayze ma goro, wala i ma wayborayze gaayi ka fun hiijay ga, i ma ne a si hiiji, wala bumbo ma ne nga si hiiji, kala waati kaŋ ga caw ka ban université. Naam. Bora ma ne kala day da nga du diplôme ya-cine filaana, nga si hiiji, nga si yadda alboro fo ma furo nga do. Wala bine hayrayey bumbo ma ne ngey ga koy ka gaayi, da alhaali kaŋ ba koociya du hiijay, i si a hiijandi, zama ngey ga ba a ma caw, kala a ma du nga diplôme. Wo-ne, al-Allama Ibn Uthaymin, a ne a mana hagu, hari no kaŋ a ga kande hari kaŋ i si ba. Baayaŋ ga, mate kaŋ dottijey ga ne, da boro wanji jingaray tanda haabuyaŋ, to, boro ga habu-habu. Zama alfaga ne, fa idha akhadhat ash-shahada ath-thanawiyya, hala day koociya a kookari, kala a koy du nga baako. Koociya kookari, kala a du nga baako. To, wo-ne gomni go a ra gumo. Da Irkoy koddor, za certificat no a du nga hiija, i m'a hiijandi. A mana du ka hiiji, lokaco kaŋ a go primaire. Zama hambaga ra zankataray ga a ga, a koy to sixième, kala a koy te quatrième. Wallahi da a du hiija, araŋ m'a hiijandi. A koy te troisième no, araŋ m'a hiijandi. Alhaali kulu kaŋ ra a to hiijay, araŋ ma si cawo guna ka ne cawo se araŋ si a hiijandi. Araŋ ma si cawo guna ka ne cawo se araŋ si a hiijandi. Wallahi, zankey gaayi ka fun hiijay ga, a go ga te sababo kaŋ ga naŋ zankey baafuna go ga furo care ra. Wandiyayzey, i baafuna go ga furo care ra. I baafuna ga bakarandi. Bora si hin ka ci nga hayrayey se alhaali kaŋ ra nga go. Haya si kaanu. Bora si hin ka haya bangandi kaŋ go nga bina ra. Hayrayey mo si ga faham. Kokoray, kokoray, bora a ga fondo gana kaŋ si boori, za bumbo se, za hayrayey se. A ga fondo gana kaŋ ga laabu yeeti banda, bora ga te sababu kaŋ ga naŋ caley tarbiyey ma sara. Wo-ne ɲa fo sinay, iri ga kissa fo deede kaŋ ga munaasaba nda sanni wo-ne. Wayboro fo kaŋ go nga deede fo te, a ne nga go zanka, nga go alwaati kaŋ alboro kulu kaŋ di nga ga beeje nga se hiijay se. A ne alborey ga fatta, alboro iri-iri. A ne nga ga gaaray, nga hayrayey ga gaaray. Nga ga gaaray, nga hayrayey ga gaaray. Ifo se? Nga go ga caw ma ga. Nga ze kaŋ kala day da nga du nga diplôme. A ne nga du nga diplôme, nga ye ka wanji hiija koyne, nga ne kala day da nga du goy kaŋ ga munaasaba nda nga diplôme. A ne nga ka ga du goyo wo, bora wo a manti kala maana sage-femme no. Waybora du goy, a ka ga furo alhaali ra kaŋ a gonda banandi wasante, arzaka go no. Diplôme go, beera go. Yaadin no boro darzante no, boro mo no kaŋ ga goy, a gonda suuru goy ra. A ne alwaato kaŋ nga ka ga du goy, Irkoy na nga jarraba nga mo hiija sanda nga se, zama lokaco din waybora je. A ne lokaco kaŋ koy du hiijay mo nga fatta hayyaŋ, nga furo pause. Maana waybora koy to alwaati ra kaŋ a si hay. A ne to, wayborey mo nga kambe ra no i ga hay. A ne nduɲɲa arzaka kulu kaŋ Irkoy na nga no, a si nga beejandi ka to nga ma di bora neeya, sahãadin da a kande nga gunde beero hala a hay, izo go ga kani ganda boŋ, a go ga nga izo naanandi. A ne da nga di haya din, nga ga ma nga bina ra hay kulu. Amma kulu nga fongu kaŋ kayco hari no kaŋ nga te nga boŋ se. Kayco wane nga bumbo no na nga boŋ zamba, nga no na nga boŋ gaayi wane ra. Waybora wo, ɲimsi wane ra no a go baafunay. Waati kulu alhaalo, waati kulu a suusiyo kaŋ ra a go no. Arzaka go no, goy go no, amma hayyaŋ si no. To, boro wane wo, a go nga ma nga arzaka kaani. Hayrayey kaŋ na ganji hiijay, hayrayey go ga ma arzaka kaani hunkuna. Da i go no bumbo, a ga hin ka hayrayey si ma arzaka din kaani. Bumbo, arzaka kaŋ ga a te, amma arzaka din a si ga a nafa, zama a mana bay hala wiiza ize. Ni ma du hayyaŋ, hayyaŋ a te arzaka, nga ti maana bangu daabay ka ba hay kulu. Wallahi, wayborayze, darza kulu kaŋ cine go wayborayze se, mate kulu kaŋ wayborayze go, koytaray kulu kaŋ cine go wayborayze se, hala da day wayboro si hiijay fu ra, wayborayzo din a si lakkal kanay ra. Hala da day a si hiijay fu ra, a si lakkal kanay ra. Afo kaŋ nga mo yaawo day no, a go ga caw ma ga, a ga gaaray arwasey kaŋ ga fatta, hayrayey mo ga gaaray. Filaana ma ka i ma gaaray, filaana ma ka i ma gaaray, zama a go ga caw se. Kala a du diplôme beerey, a na diplômey kulu margu. Haŋ kaŋ Irkoy ga te hiijay sanda se, a mana hin ka hiiji, kala a furo jarraba ra, a furo buuzaŋay ra. A go ga kani nga buuzaŋay ra, a sinda baani, a tabbatandi kaŋ nga ba ka bu, a na wasiika hantum. A ne wasiika, waati kulu kaŋ nga fundo fun, i ma a no nga baaba se. I ma a no nga baaba se, da day Irkoy koddoro nga timme, to, wasiika wo i ma a no nga baaba se. I ma si a feeri mo kala day da nga timme. Wasiika wo, i koy ka kunsum ka tugu, kala haŋ kaŋ Irkoy ga te a se ka si alhaalo din ra. Alwaato kaŋ a bu, wasiika wo i na sambu i kande i na no baabo se. Baabo na wasiika feeri kala a di ifo no izo hantum a ra. A ne, he ay baaba, ni ne ay si hiiji, ni n'ay tilasandi nda cawyaŋ, ni n'ay ganji hiijay, cawyaŋ ma ga. Ay kande ni se diplômey kulu kaŋ ni ga ba, diplômey no ay n'i kulu margu ni se. Ni n'ay ganji ay alhakko, ni n'ay ganji ay ma hiiji. Ay go ga konda bacin cici, ay go ga konda hiijay dukuri ay fundo ra alaahara. Alhakko ne kaŋ ni taamu ay se, ay go ga ni batu kayando hanno ma ka iri ma ciiti Irkoy subhanahu wa taala jine. Ay na ni no ni diplômey, ni alhakko kaŋ ay na no ni se. Ay na boŋ dum ni se, ize nda hayra boŋ dumyaŋ. Amma ni mo kaŋ n'ay ganji ay alhakko wo, ay go ga ni batu Irkoy subhanahu wa taala jine ma ka iri ma ciiti. Allahu akbar. Ɲa fo sin albarkantey, wallahi hay kulu kaŋ ni ga te ni ize wayo se, a si beeri a ga ka to da a to hiijay, a du arwasu kaŋ a ga ba nga fundo ra. Ni ma hiijay nda arwasu se. Ni bangu daaba no, ni lakkal kana no. Hari fo go no kaŋ iri ne haray borey si waana, ba yaŋ ga no iri borey si waana. Bora ga laasaabu arwaso din boŋ no. Boro no kaŋ sinda hina, a sinda arzaka. A'a, Annabi alayhi salatu wassalam hari hinka no a ne iri ma guna. In ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Da araŋ du boro kaŋ araŋ yadda nda bora addiina, araŋ yadda nda bora da. Boro no kaŋ araŋ yadda nda addiina, araŋ yadda nda da. Arwaso kaŋ ka ni izo se, ni yadda kaŋ boro no kaŋ gonda addiini. Ni yadda mo kaŋ boro no kaŋ gonda adamayzetaray. Manti boro laala no, manti maana adamayze futu no, manti kwaaya hanno, manti furku no, manti boro jaasante no, manti haw fun no. Boro no kaŋ ga ma nga boŋ doori. To, hari hinka wo hinne ma ga, wa hiijandi. Hala ni hu wa no koociya kaŋ a ga ba. Lakkal kanay no bumbo se, lakkal kanay no araŋ izo se. Iri ga di arwasutaray haray. Da laabu yaŋ kaŋ yaŋ i ga bay hari kaŋ ti hiijay. I ga bay kaŋ hiijay ra no lakkal kanay go. I ga bay kaŋ hiijay ra no dajjaŋ go. Da bora ga ba nga ma caw, a ma hiiji. To, kaŋ i ga wane bay, wo-din se ngey bumbo no ga gurjay, ngey izo baako beero din kaŋ ngey izo ga ba din, ngey bumbo no ga gurjay, ngey m'a no sana'a, ngey m'a no jalli, ngey m'a no ce, a ma koy ka fatawci wala i ma fondey feeri a se kaŋ ga naŋ a ma hin ka izo wo gaayi. Wo-ne wo hari no kaŋ da ni na te ni izo se, ni na ni izo bangu daabu. Amma Annabi ne, in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Da araŋ wanji wo-din, a ga te sababu kaŋ ga kande fitina, a ga kande hasaro laabo boŋ. Ɲa fo sin albarkantey. Wo-ne wo hari no kaŋ a kar ka te hunkuna, da ni ga ba ma bay wane ga. Ma guna lokkoley. Annabi alayhi salatu wassalam, a ne a go kayando alaamey ra, wayborey ga ba gumo, alborey ga kayna. Danga alborey ga zabu, wayborey no ga ba gumo. Koy lokkoley ra ga di wayborey. Ma koy lokkoley ra, ma windi ga di mate kaŋ wayboro izey ga ba gumo. To, wayboro izey din da ngey baayaŋey din, ni ga ka gar kaŋ 100 boŋ, 99 kulu to hiijay. 99 wo kaŋ to hiijay, ni ga ka gar 100 boŋ, wallahi, 80 kulu si hiijay ra. 80 kulu 100 boŋ, ni ga ka gar kaŋ 80% kulu i si hiijay ra. Da i te taji ni du boro 20 100 ra kaŋ go hiijay ra. Ɲa fo sinda albarkantey, wallahi zankey i ga ba hiijay hala hala manti moso, w'i hiijandi. Borey m'i hiijandi, i ma zankey hiijandi. Wane ga ti lakkal kanay hayrayey se, wane ga ti lakkal kanay bumbey se. Ni ma ne ni izo ala tilas kala da a du diplôme jina. To, a ga ba kurɲo mo kaŋ ga ba ra, a si ba kala nga ma du ize way kaŋ ga tabbatandi kaŋ wayboro no kaŋ a ga hagu nda boro m'a beerandi. Ni wanji a se kala day diplôme wane, bora koy a na nga baafuna daŋ care ra, lokaco kaŋ a koy du hiijay, a koy ka kaŋ alboro boŋ kaŋ mana gar wayboro hakiika iro kaŋ dumi boro ga ba. Ni ga bay tabbatandi ni fundo ra kaŋ ni na bora din zamba, koyne mo ni na ni izo zamba, yaadin no goray no a kaŋ ga te goray hanno. Wane te kaŋ mashiro na ni cabandi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ɲa fo sinda albarkantey. Hala ka sohõ iri wane bayaano hari kaŋ ga jeeji nda bora ma ize way gaayi kaŋ a si hiiji. Wa khaasatan hunkuna fitina lokaco kaŋ ra iri go. Zankey i baafuna ga bakarandi gumo. Yaadin no misa ga humburandi. Filmey kaŋ i ga daŋ guna nda laabaari laaley nd'ey kaŋ yaŋ si kaanu. Afooyaŋ kaŋ yaŋ borey ga du, ɲa fo siney do laabaari yaŋ. Hari kaŋ zankey go ga te ngey nda care, da mate kaŋ zankey go ga sara nda ganda-ganda. Afooyaŋ go no kaŋ lokkol fonda boŋ. Hakiika lokkol no i go ga koy, amma zaahiro day lokkol no bora go ga koy, amma hakiika manti lokkol no bora go ga koy. Bora gonda nangu kaŋ a ga kabay, imma koyyaŋo ga wala kaayaŋo ga. Arwasuyaŋ go no kaŋ no bora ga kabay. Wane hayrey baayaŋ i si bay wo-din ga. Han fo ba bora ga bay a ga, a si bay hala nga izo go alhaalo din dumi ra. Wane kulu ifo no ga kand'a? Koociya to hiiji ma gaayi kaŋ a si hiiji. Ma ne koociya si hiiji. Afooyaŋ go no kaŋ ngey nda care day, wandiyayzey nda care day, i go ga te lesbienne yaŋ. Wandiyayzey nda care day, wo kaŋ Annabi Lutu borey ga te, ngey nda care i ga a te. Wayborey nda care. Ni di wane misa no kaŋ a go ga kar ga say al'umma ra. Yaadin no hala ka sohõ bumbey nda care bumbo, afooyaŋ sara ga to nangu kaŋ hayrey si ga ba miila. Han fo day iri bay ga deede fo te iri muhaadara fo ra. Lokkol fo go no kaŋ établissement din, zankey di ga sara ga to nangu kaŋ film yaamey kaŋ annasaarey ga te din. Film yaama no zankey te lokkolo bumbo ra. Film yaama mo no zankey i te ngey kalaaso ra. I na filmo te kalaaso ra. Haŋ kaŋ Irkoy te kala maître ra afo di filmo din. Haya din na humburandi, haya lakkaley tunandi. I na sanno jare konda direction do. Sohõ kay i na parents d'élèves ce réunion. I go ga salaŋ i se, i go ga deeni i ga. Araŋ izey baafuna go ga sara, ya-cine nda ya-cine nda ya-cine. I ra afo tun binde a ne nga wo nga izo kay, nga no a ne nga izo ga, a soobay ga nga izo sifa. I ne a se kaŋ mo, film yaama kaŋ iri go ga salaŋ, ni izo bumbo go borey kaŋ yaŋ na te ra. A kakaw, i na filmo cabe a se. I ga filmo cabe waybora se, waybora kasam. Yaadin ga nga wo mana bay hala izo sara ga to noodin. A mana bay hala nga izo sara ga to nangu kaŋ a ga hin ga ba film yaama jouer. Ni di wane wo hari no kaŋ wallahi a go ga ba gumo. Yaadin no parents go ga ngey moy daabu, i go ga te danga day ngey ba si. Ni izo wo to hiijay. Naŋ a ma nga hiija te me. A ga hin te lokaco kaŋ ni wo ni na hiija te, ni mana ba to ni izo ni jiirey. Ni jiirey mana ba to a jiirey baayaŋ. Ni di wala? Boro yaŋ go no kaŋ yaŋ dottijo yaŋ go kwaara ra kaŋ hunkuna intellectuel yaŋ, afooyaŋ go no kaŋ yaŋ habiize yaŋ no, hayray no i hiijandi. Han fo bora gonda jiiri 58 no bora hiiji. Bora albora bumbo, waybora bumbo kaŋ bora hiiji han fooyaŋ, waybora kaŋ albora hiiji bumbo ni ga ka gar kaŋ jiiri 13, jiiri 14. Wo kaŋ kookari no te jiiri 15. Amma ni wo ni ma ne ni si ni izo hiijandi kala da a caw ka ban. Han fooyaŋ jiiri 20, jiiri 21, jiiri 25, nga no ni ga ne bora ma hiiji. Ni mo bay kaŋ alwaato kaŋ bora go hiiji, jiiri 25 ra manti nga wandi hiijay no a go te, innama saafar day no a go hiiji. Wo-din se borey ma humburu Irkoy subhanahu wa taala. Borey ma gurjay, iri ma si ne iri ma nduɲɲa gana, iri ma si dake nduɲɲa ga yaadin cine. Wallahi, Irkoy subhanahu wa taala sanno si gana. Irkoy ne, walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardi walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Da day galley borey, i cimandi nda Irkoy, i humburu Irkoy subhanahu wa taala, Irkoy ne, la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ardi. Kala iri ma beena albarka feeri, iri ma laabo albarka feeri. Beena ga nga suujo da gomno zumbu, laabo ga nga suujo da gomno ka taray. Walakin kazzabu, amma iri tangarandi no, iri si ga Irkoy daahirandi. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, Irkoy go ga iri di da iri goyey. Wo-din se iri ma humburu Irkoy subhanahu wa taala, iri ma wakkal Irkoy subhanahu wa taala ga. Ni izo din, wallahi a si ka sanday ra da Irkoy mana koddoŋ ni se. Sanku binde ize way, ba ize aru binde sanku ize way. Hay kulu kaŋ ra ni na bora daŋ, da day ni mana bora daŋ kambe hanno ra, kurɲe hanno no ni suuban ka no bora se, wallahi ni mana bora no nga alhakko. Koyne mo, kayando han ni na bora din ga ciiti fa. Ni ize wayo din kayando han ni nda a ga ciiti. Ma si miila hala diplôme wo-din no, cawo din kaŋ ni go ga kookari. Wa a ma caw din hinne ma ga, wo-din ga ti ni wo alhakko kaŋ ni na no. Alhakku bambata ga ti ma no kurɲe hanno se. Alhakku beero no. Manti da ni na hawzu kala a ka ga beeri. Annabi alayhi salatu wassalam, a ne boro kulu kaŋ na ize way hinka biiri biirimay hanno, addiini biirimay. Ni n'i biiri, ni n'i gaayi nda tarbiyya, ni n'i gaayi tongo-tongo gaayiyaŋ. Ni n'i gaayi tongo-tongo ra, kala i to hiijay, ni n'i daŋ kambe hanno ra, i ga te sabab kaŋ ga ni ganji jahannama koyyaŋ. I ga te ni se koray kaŋ ga ni waaji jahannama koyyaŋ. I ga te sabab kaŋ ga naŋ Irkoy subhanahu wa taala ma ni daŋ suujo ra. Zama al'umma no ni cine, wayboro ize cine yaŋ al'umma cine yaŋ no. Wayboro ize folloŋ al'umma no. Wayboro ize folloŋ al'umma no. Guna nduɲɲa kulu i ma ne Hawwa ga no nduɲɲa kulu da baayaŋo mana da me, i ma ne Hawwa. Wayboro folloŋ. Nga no nduɲɲa alborey kulu hay. Nga no nduɲɲa wayborey kulu hay. Yaadin ga wayboro wo al'umma no. Nangu kulu kaŋ wayboro go mo al'umma no. Da i na wayboro cina, al'umma no i cina. Wo-din se wayboro ize ma gaayi, gaayiyaŋ hanno waati kulu kaŋ a to hiijay. Ni ma gurjay lokaco kaŋ a to hiijay ma daŋ kambe hanno ra. Boro yaŋ go no kaŋ ga ize biiri no biirimay hanno. Waati kaŋ koociya koy ga to collège. Zama i booba kulu collège no i ga sintin ga sara. Za bora sintin ga tenue daŋ, école tenue daŋ, ni di bora tarbiya na sara. Bora ma barmay, dirawo ma barmay, alhaalo kulu ma barmay, hayrey go ga di ifo no. Wallahi bora to hiijay, a go ga cabe nga se kaŋ ga ba hiijay. Zama ni go ga di kaŋ ni izo to hiijay, hay kulu kaŋ go ɲaŋo ga go a ga. Yaadin ga ni bumbo din boŋ ni ga bay kaŋ a to hiijay, ɲaŋo ga bay kaŋ a to hiijay. A go ga du baako mo, ifo se hala nga baakoy din gaaray cawyaŋ ma ga? Wa naŋ a ma nga hiija te. Wa naŋ a ma nga hiija te, wo-ne ti lakkal kanay bumbo se, da dumo kulu se, dumo kulu marganta se, da laabo kulu marganta se. Insha Allah, wo-ne maziidi no, kala day iri ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray a ma iri waafakandi wo kaŋ a ga ba ga yadda ga. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲa fo sinda barkantey. Vidéo ne samba, ba kaŋ boro fo no na samba ay se. Ala kulli haal, ay si ba hala wo-ne hari no kaŋ ga hagu nda a ma say majmu'ey ra borey ma guna. Lalle wo-ne manti vidéo no kaŋ ga zuru majmu'ey ra. Iri majmu'o cindey, iri si ba vidéo ne duma ma koy i ra, amma ka di wo-ne, da majmu'o ne kaŋ ga ti Asirru fi Sa'adati Zawjiyya, iri na samba hari kaŋ ga munaasaba nda sanno kaŋ iri go salaŋ zankey, i ga ba hiijay, amma hayrey go cabe kaŋ i sinda wo-din muraadu. Hayrey go te, wo kaŋ Hawsancey ga ne kunna uwar wasu. Zankey wo hawsi cine no i go te mate kaŋ araŋ di. Alhaali ga mo zankey wo, i go lokaci ra kaŋ hiijay go i se kulu hala manti moso. I go ga barkar no, mate kaŋ day barkarko ga barkar no, zankey wo go ga barkar hiijay barkar yaŋ. Almuhimmi, iri si ba vidéo wo-ne hala i na kar ga say-say no, ya wala khaas haraka no, boro fo day no samba ay se. Ala kulli haal, ɲa fo sinda barkantey. Zankey wo, araŋ di alhaali kaŋ ra i go, hala vidéo no i koy te, manti ngey hinne mo no. I boobo no na vidéo wo-ne dumayaŋ te. Vidéo wo-ne kaŋ araŋ di, i boobo no na vidéo wo-ne dumayaŋ te. Ngey ga ba hiijay, Irkoy se i ma ngey hiijandi, zama ngey mana sara. Irkoy se i ma ka ga ngey hiijay. Irkoy se i ma ngey hiijandi. Afooyaŋ ga ne Irkoy se ngey hayrey ma ngey hiijandi. Afooyaŋ ga ne Irkoy se i ma ka ga ngey hiiji. Borey wo i go ga ŋwaaray no Irkoy se i ma ngey hiiji. Irkoy se i ma ka ga ngey hiiji. Hala araŋ ma mate kaŋ day barkarkey ga barkar no zankey wo barkar ra. To, hala wo-ne ga ka ni izo wo ga, ni ma gurjay za lokaco kaŋ borey go ga a bande, boro ga koy, boro ga ka. Soobay ga hiijandi. Boro kulu kaŋ ni lakkaley kani a ga, wallahi ma si koy ca aveniro guna, way a go ga caw no wala ifo. Aveniro day ga ti hiija din. Wayboro aveniro day ga ti hiija din. Da day a hiiji, to, kulu da Irkoy subhanahu wa taala ba a se wo kaŋ ni ga ba din, kulu Irkoy subhanahu wa taala ga no a se. Afo kaŋ, nga mo borey din duma day no kaŋ ga ne ngey mo ngey si hiiji kala da ngey caw ga ban. Ngey si ba ngey cawo ma sara. A ga gaaray, hayrey ga gaaray. Ya fo si ne. Zama hayo ga ba gumo no bo. A caw ga ban, a ne nga si hiiji kala day da nga du goy. Goy no a ka manji. A wanji ga hiiji, i go a bande. Nga wo kaŋ a te se hay kulu, ba kaŋ a caw ka ban borey go a bande. A ne nga si sinji kala da nga du goy. Kar beene i kar ganda kala day i na dottijey daŋ, i ma koy ka yaamar. I di ga yaamar, i di ga yaamar, nga no a du ga yadda hiija. A go ga hiiji, lokaco kaŋ ra hiija te no a du goy. Lokaco kaŋ ra hiija te no a du goy. Yaadin ga ni di wiiza hiija go ga deeji go ga no. Guna nangu kaŋ hari Irkoy subhanahu wa taala kande a se dogonay. A go ga hiiji, wiiza hiija ce banda ra no go ga. Hiija ce banda ra no go ga. Wane muskila bumbo, ifo se no boro ga sharti daŋ nga baafuna ra ga ne kala day da nga du goy, wala kala day da nga te wo boro bambata wo duma kaŋ ga windi moota beeri wo ra? Ifo se no wo boro ga sharti wo-din duma daŋ nga baafuna ra? من رام عيشا صفيا يستفيد به في دينه ثم في دنياه إقبالا، فلينظرن إلى من دونه مالا ولينظرن إلى من فوقه أدبا. Da ni ga ba ni ma ni baafuna kaani, ni ma guna borey kaŋ yaŋ go ni jine, ladabu, beeray, tarbiyya hanno, ngey no ni ga dondon d'ey. Ma si guna borey kaŋ yaŋ go ni jine anneema. Da day ni ne borey kaŋ go ni jine anneema no ni ga guna, to, kaŋ annabi ci no ga te ni ga. Araŋ ma guna borey kaŋ yaŋ araŋ bis'ey anneema, araŋ ma si guna borey kaŋ yaŋ go araŋ jine. Da araŋ go wo-din te kulu, wo-din ga te sababu kaŋ ga naŋ araŋ ma Irkoy anneema gutulay. Araŋ ma Irkoy anneema gutulay. Hala da day nango kaŋ Irkoy na ni gisi nd'a mana beeri ni ga, to, kulu wo-din ga te sababu kaŋ ga naŋ neema kulu kaŋ Irkoy konda nin, a si beeri ni ga. Irkoy mo si ni tonton ni se, a si ni no, a si konda ni jina fonda kaŋ ni si ga saabu. Da ni ga ba ma du Irkoy anneema, ma du tonton ni baafuna ra, to, saabuyaŋ no. Nangu kulu kaŋ Irkoy na ni gisi, nango ma beeri ni ga. Hay kulu kaŋ Irkoy na ni no, a ma beeri ni ga. Da day ni go wane te, to, kulu Irkoy ma konda ni jina no. Amma nangu kulu kaŋ Irkoy konda nin, da day nango din mana beeri ni ga, kulu Irkoy ga ni yeesi banda no. Wo boro ma si sharti daŋ, ma si ne ala tilas. Ni wo kala day da ni du alboro kaŋ gonda moota beeri, alboro kaŋ ya-cine no, alboro kaŋ ya-cine no, goyteeri beeri, wala ya-cine beeri, wala maakoy fo, wala mayjiri fo, wala noorukooni fo, wala bonkooni, wala hay fo. A'a. Da day bora kande sharti hinka kaŋ annabi ci araŋ se. Araŋ yadda nda addiina wane no kaŋ si fooru nda addiini. Araŋ yadda mo kaŋ a gonda daa. Hari hinka wo margu bora ga, da a ga boori addiina ga boori. Bincike hinka wane hinne araŋ ga te ciine ra. A gonda addiina, a gonda daa. Da day hari hinka wo go a se, wallahi arzakante no. Sanku binde lokaco kaŋ ra iri go kaŋ boro ga tar ga te arzaka. Iri go lokaci ra no kaŋ alboro kulu kaŋ gonda sifa hinka wo, Irkoy ga arzaka dogonandi a se. Sifa hinka wane, wallahi alboro kulu kaŋ araŋ di gonda sifa hinka wane, a gonda addiini, a gonda adamayzetaray, a ga nga boŋ batu, a gonda borotaray. Wallahi Irkoy subhanahu wa taala ga misey dogonandi a se. Zama iri go arzaka lokaci ra no kaŋ sahã din da no boro naanante kulu ga te arzaka ra. Boro kulu kaŋ gonda naanay, naana din no ga te sababu kaŋ naŋ arzaka ma dogonandi a se, dogona a se. Wo-din se za araŋ di bora kaari sifo ne, araŋ ma si a almano guna. Araŋ ma si a goyo kaynayaŋo guna. Wala saabu bumbo hayey kaŋ Irkoy na no kaŋ beeri nda arzaka. Irkoy na no addiini, a beeri nda arzaka. Irkoy na no adamayzetaray, a beeri nda arzaka. Wo-din se za bora bangay ni se, ay wayma, guna ga wane wo, da day wane go a ga, a go alhaali ra kaŋ ni ga hin ka baara, kaway ma yadda a ma ni hiiji. Irkoy subhanahu wa taala no ga a arzakandi. Wane tonton no hala ka sohõ mo mazid, iri wane barnaamij ga, inshallah. Kala day vidéo wane day iri si ba ma kar ga se iri majmu cindey ra, majmu hinno ne ma ga ni samba, zama a ga munaasaba nda haya kaŋ go iri salaŋ. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.